بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Бугюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз таяммум деп айтагъан затны гьакъындан. Кёплер эшитген бусагъыз да ярай, гьали таяммум деп айтагъан затны къысгъача англашдырайым не зат экенни. Гьали биз намаз этмек учун болсун, башгъа гьар тюрлю ибадатлагъа, Къуран тутмакъ учун, Къуран гётермек учун, таваф этмек учун, шо кёп тюрлю ибадатлар бар. Оьзюнде биз этмек учун, шогъар гиришмек учун биз намаз жувма тарыкъбыз. Сув булан, кёкден тюшген, жабадан чыкъгъан зат булан намаз жувма тарыкъбыз. Гьали къачан шо намаз жувмагъа сув болмай къалса, сув ёкъ болуп къалса, бизин уьстюбюзден борчлукъ тайкъалмай. Бизге шариат буюра шо намазны этмек учун чанглы, чанг булангъы топуракъгъа алып шону бетигизге де, къоллагъызгъа да ышымакъ булан, сюртмеклик булан шо намаз этмекликге бизге Аллагьу Таала гьалаллыкъ бере, ихтияр бере шону этмеге. Гьали шу таяммум деп айтагъан зат, намаз жувунагъан заман сувну къолламай, топуракъны къолламакълыкъгъа айта шо таяммум деп айтып. Гьали шуну, Аллагь буюрса, шугъар байлавлу масъаланы хыйлы затны эсгережекбиз гележек дарсларыбызда. Таяммумну янгыз намаз жувунагъанлыкъгъа болсун, киринмекликге болсун, экиси де ярай таяммум этмеге. Таяммум деп айтагъан зат шо намаз жувунагъан заман сувман жувунмай, топуракъман жувунмакълыкъ шариатгъа гирген, ай, шу ислам динни ичине гьукмусу гирген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гёчюп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа 53 йыл болагъан заманда Маккадан Мадинагъа гёчген болгъан. Шо Мадинагъа гёчген заманы башына бусурманланы биринчи, экинчи, уьчюнчю йылы деп. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шону гёчген заманы 6 йыл гетип, шариатгъа гирген шу таяммум деп айтагъан зат. Таяммум деп айтагъан зат оьзю булай бир алим айтгъан, бир-эки алим айтгъан зат, яда бир мазгьабда айтылгъан зат тюгюл. О Къуранда да айтылгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзлеринде де айтылгъан, оьзю де этип гелген ва бары да алимлер шогъар бир тавуш булан айтгъан шу бар зат деп айтып. Башгъа шуну гиччи намаз ёкълугъу болсун, уллу намаз ёкълугъу болсун, ай, адам киринмеге тюшсюн, намаз этмек учун болсун, шуну этмеге ярай. Къуранда Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه деген. Эгер де сиз аврусагъыз, яда сапарда болсагъыз, яда сизин гьажатыгъыз гелген заманда, олтургъан заманда гьажат этмеге деп айтып, яда сиз къатынгишиге тийсегиз, оьзюгюзде сув тапмасагъыз, таяммум этигиз деген, таза топуракъ булан бетлеригизге де, къолларыгъызгъа да ышып деген. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабалары эте гелген шолай. Шолай бир гезик эсгере шуну тюшмеклигини гьакъындан, бир асгьабалар къазаватдан гелеген заманда, асгьабалар сув тапмагъан заманда, сув болмагъан заманда намаз жувунмагъа, шо бар кюйюнде оьзюню шо вакътини, намаз вакътиси гелген вакътини гьюрметин сакълап, шо намаз ёкъ кюйде намаз этген. Шо заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан заманы, шулай сув ёкъ эди бизге жувунмагъа, шо намазны этип къойдукъ деп айтгъан заманда, сонг Аллагьу Таала тюшюрген болгъан шу Къуран аятны, таяммум этеген затны. Шондан сонг ким шо сув табып болмаса, сув болмагъан заманда эте болгъан таяммумну. Таяммум оьзю тазалыкъ этеген зат тюгюл. Гьали намаз жувунмакълыкъ йимик орун тутагъан зат тюгюл. Таяммум деп айтагъан зат сагъа шо, сен сув ёкъ заманда сагъа намазны къапулары бегиле. Сен намаз этип болмайсан сув ёкъ заманда. Шо къапулагъа, шо намаз этмеклик учун гирмек учун сагъа шариат буюра. Чанг булан шо намаз жувунагъан затны этип, сагъа эшиклер ачыла дей, сен гиресен шо намаз этмеге. Сагъа ихтияр бериле. Орусча айтгъан заман разрешение бериле. Янгыз шу таяммум деп айтагъан зат янгыз бизин умметге Аллагьу Таала сыйлап, хас этип берген затдыр. Оьзге алдынгъы умметлеге, алдынгъы пайхаммарланы умметлерине, олагъа олай зат берилмеген. Амма намаз жувунмакълыкъ алдынгъы пайхаммарланыки де болгъан, оланыки де намазы болгъан, оланы да намаз жувунмакълыгъы болгъан. Булай бизин йимик беш намаз этмесе де, эки намаз, уьч намаз, тюрлю-тюрлю намазлар эте болгъан. Намаз жувмакълыгъы болгъан. Амма шу сув ёкъ заманда топуракъ булан шу гьалаллыкъ алагъан затлыкъ оланки болмагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню гьадисинде айта: «Аллагьу Таала бизин оьзге адамлардан эсе уьч зат булан сыйлады», — деген. «Бизин артыкъ этди», — деген, «алдынгъы умметлерден эсе. Магъа Аллагьу Таала шу дюньяны топурагъын, дюньяны уьстюн кюйюнде, не ерде мен болсам, намаз этмеге ихтияр берди», — деген, топуракъ уьстюнде. Шу топуракъда не ерде, не ердеги топуракъда да уьстюнде эретуруп намаз этмеклигине ихтияр берди деген. Топуракъ уьстюнде ярамай намаз этмеге, башгъа ерде этме тарыкъ намаз, чакъан уьстюнде этме тарыкъ, таш уьстюнде этме тарыкъ деп айтагъан зат ёкъ. Шу любой не ерде шу дюньяны уьстюнде намаз этмеге ихтияр берди деген, намаз вакътиси гелген заманда. Ва сув тапмасакъ, топуракъ булан шо намаз жувунмакълыкъны гьалаллыгъын алмакъны да ихтияр берди деген. Ва бизин сыдыраларыбызны да, булай намаз эретургъан сыдыраларыбызны малайиклени сыдыралары йимик этди деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Муну бир нече себеплери бар, не, къачан этилине таяммум. Янгыз сув ёкълукъдан тюгюл. Мунда эсгере: «أسباب التيمم ثلاثة», уьч тюрлю себеби бар таяммумну этмеге болагъан. Таяммум айтагъан зат, биз алда эсгерип гетдик, чанг булан, таза чанг, топуракъ булан намаз жувунагъан затны, намаз жувмай, сув булан жувмай, топуракъ булан этмек. Шу биринчиси сув ёкълукъ саялгъа. Сув ёкъ, намаз заманы болду, таяммум этесен. Экинчиси, сув бар, амма сен оьзюнг гьажатлысан ону ичмеге, яда къырыйынгда бир адам ичмеге гьажатлы. Сен намаз жувунсанг о сув булан, сен сувсапдан оьлме боласан. Шо заманда да таяммум этесен. Шолай динде адамны жаны шолай бек абурлу. Инсан бек шолай Аллагь янында бек абурлу. Шо ибадат гелген заманда, Аллагьу Тааланы борчлугъу гелген заманда, адам биргине бир сув бар буса, бир бутылка сув, 1 литр сув, намаз жувунмагъа бола, оьзюне сув ичме болмай. Яда сув ичмеге бола, намаз жувунмагъа болмай. Муна шолай заманларда шу Аллагьу Таала шу инсанны ругьун, жанын, къаркъарасын сакълап, муна алимлер эсгере, шолай адамгъа таяммум этмеге ихтияр бере. Экинчиси, сув бар, оьзюнг сувгъа гьажатлысан, таяммум этесен. Уьчюнчюсю де, сув бар зат бар, тек къоркъасан къолламагъа сувну. Сув, бир яранг бар, яда бир зат салынгъан бир авуртгъан еринге, шондан сув тийсе, дагъы да башгъа аврувлар болма бола, ирин басма бола, ирленме бола, сувукъ сув тийме ярамай дей, яда исси сув тийме ярамай дей. Шолай зарал болмагъа боламыса, къоркъамысан сув тиймеге, тийсе зарал бола деп айтып, шо заманда да ярай таяммумгъа гёчмеге. Шу уьч де затны, Аллагь буюрса, дагъы дарсда эсгережекбиз. والحمد لله رب العالمين. Биз алда дарсларда эсгерген эдик таяммумну гьакъында, таяммум зат экени гьакъында. Бугюн, Аллагь буюрса, эсгережекбиз къачан таяммум этмеге гёрсетиле шариатда. Таяммум деп айтагъан зат, алдынгъы дарсларда тынгламагъан гишилеге эсгерейик. Таяммум деп айтагъан зат, адам намаз жувуна сув булан. А сув болмай къалгъан заманда шо намаз жувунмакъны сув булан къолламай, топуракъ булан къоллап, шо топуракъ булан этмек шолай затны. Намаз жувунагъанлыкъны топуракъ булан этмекге айта таяммум деп айтып. Шолай зат Къуранда да, гьадисде де, бары да алимлер де токъташдыргъан шолай зат бар деп айтып. Гьали мунда бир инче зат бар. Къарагъыз, къардашлар, нечик уллу агьамиятлы затдыр намаз деп айтагъан зат. Гьатта инсан шолай Аллагьу Таала буюргъан заман инсангъа намаз эт деп, намаз жувун, сув булан жувунуп эт деген заман инсан айтса: «Я Аллагь, мен сув тапмадым», — деп айтгъан заманны Аллагьу Таала огъар буюра: «Муна, чанг булан сама эт», — дей. Гёремисиз, къардашлар? Сапарда болсун, авруйгъан адам болсун, сув ёкълукъ болсун, шолай нечакъы шолай бир терен маънисиз вакътиге тюшюп къалса да, Аллагьу Таала инсангъа салгъан шу беш намаз елкесинден таймай. Гьакъылы таймай туруп инсанны елкесинден, башындан гьакъылы таймай туруп елкесинден шу адамны намаз таймай. Шо саялгъа бек уллу хатарлы адамлардыр о бола-бола намаздан къоюп къоягъан адамлар, яда вакътисин чыгъарып къоягъан адамлар, артда этермен намазны айтып. Шолайлыкъ шариатда гьеч ярайгъан зат тюгюл. Мунда эсгере бу китапда уьч тюрлю себебин таяммум этмеге болагъан. Биринчиси, сув ёкъ буса, сув ёкъ, этесен таяммум. Экинчиси, сув бар, сув бар. Амма оьзюнг гьажатлысан огъар, ичмеге чакъы сувунг бар. О намаз жувунсанг, сувсуз къаласан. Шолай заманда да адам таяммум этмеге гёрсете. Ва сув бар, таман чакъы етише. Амма сен шо къолларынга къолласанг шо сувну, шонда сени яранг бар, бир авуртгъан еринг бар, бир затынг бар, шогъар бир зарал гелтирмеге бола шо сув. Шо заманда да таяммум этмеге гёрсете. Гьали шуланы бирлетип-бирлетип эсгерейик. Биринчиси бизге айтды, فقد الماء, сув ёкъ буса деди. Сув ёкъ. شرع التيمم لفقد الماء وعدم وجوده كالمسافر. Шариатда шу таяммум этмеге гёрсете сув ёкъ заманда ва сув ёкълукъда бола, сув ёкълукъ. Ёкъ сув деп къойгъан учун болмай. Сувну излеме тарыкъсан. Излеген заман ёкъ буса сув, шо заманда адамгъа ихтияр бере шариат таяммум этмеге. Мисал учун, адам сапарда буса, къыргъа, ёлгъа бирге чыкъгъан буса, шону сувун тапмай къоймагъа бола. Излеген заман, о якъгъа, бу якъгъа къарагъан заман, ахтаргъан заманда сув ёкъ болуп къалма, сув ёкъ ерде адам токътап къалмагъа бола. Шо заманда адамгъа ихтияр бере шариат таяммум этмеге. فإن وجد الماء, эгер инсан сувну тапса, огъар ярамайдыр таяммум этмеге. Я о кёлдеги нас сув, я о оьзендеги, не билейим, не сув экенин, о деп айтып, олай зат ярамай. Шо кёлдеги сув да ярай намаз жувунмагъа, оьзендеги сув да ярай намазда жувунмагъа, денгиздеги сув да ярай намазда жувунмагъа. Я да янгур явгъан буса кёкден, бир затны салып тюбюне намаз жувунмагъа боласан, шону сувун жыйып. Сув бар тура ярамай таяммум этмеге. Сув ёкъ заманда этесен. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «الصعيد الطيب وضوء المسلم ما لم يجد الماء», — деген. Таза топуракъ намаз жувунмакълыкъны орнун тутадыр бусурман адамгъа сув ёкъ заманда деген. Гьали адам сапаргъа чыгъагъан заманны, сен къыргъа чыгъамысан, сапаргъа, бир ёлгъа, бир йыракъгъа, бир ерге барагъан заманда, шо сагъа гьалал, ярайгъан учун болсун учун, сагъа шо таяммум сагъа къолланмагъа ярайгъан болсун учун, сени шо барагъан сапарынг гюнагьлы сапар болма ярамай. Урлама барамысан биревню бир затын, я да къатынгиши оьзюню ювукъ адамысыз йыракъгъа чыгъып гетемиса, шолай ювукъ адамысыз, шоланы сапарлары гьарам сапар бола, гюнагь сапар бола. Шо сапарларда адамгъа намазын къысгъартмакъ, оразасын ачмакълыкъ ва бу сюннет намазны сюйген якъгъа багъып къылмакълыкъ, шо шариатдагъы енгилликлер берилмей. Шо мачилеге 3 гюн, 3 гече масгь этмакълыкъ, шу таяммум да шону ичине гире. Неге тюгюл эсе, рухса деп айтагъан затлар, шариатда енгилликлер, шо асси ишлер булан байлавлу тюгюл. О гьалал сапарлагъа байлавлу затлардыр. Эгер де инсан сувну тапса, ай, сув бар оьзюню къыйырында, وهو محتاج إليه, оьзю сувгъа гьажатлы. Ай, оьзю сувсап къалгъан экен, сувсап болма болгъан экенге, я да оьзюню къыйырында бир гьайваны бар, къыйырында бир ёлдашы бар, о гьажатлы. Шо заманны шо сув ёкълукъгъа санала, гьисаплана. Сув ёкълукъгъа гьисапланып, сен алып таяммум этесен. Гьали шу ерде сени къыйырында бир адам бар. Шо адамгъа да сен сувсаплы тюгюлсен, сувгъа олай оьлмейсен. А къыйырындагъы адам гьажатлы. Шолай болса да, шо заманда да сен алып таяммум этесен, сувунг бар буса да. Неге? Неге къыйырындагъы адам гьажатлы экенге. Шариат китаплары эсгере, гьюрметли адам я да жан болса дей, гьюрметли. Оьзюню оьлтюрмеге ярамайгъан шариатда. Амма алимлер эсгере, алты тюрлю зат бар. Шолар сени къыйырында буса, шолагъа оьзюнг де сувгъа олай бек гьажатлы да тюгюлмюсен, шолагъа бермей, шо сувну шо алты да тюрлю адам, алты да тюрлю затгъа бермей, сен намаз жувунмагъа боласан. Я да сагъа сув тарыкъ, сагъа сув тарыкъ. Алып таяммум этмеге боласан. Кимлердир о алты адам десе, алты адамлар шулардыр. Биринчиси, динден чыкъгъан адамдыр. Бусурман болуп, сонг динден чыкъгъан адамдыр. Огъар айта арапча муртат дей. Шо муртат адам. Ва الكافر الحربي, сагъа къаршы капир адам. Капирлени булай тюрлю-тюрлю бола капирлер. Амма о къыйырында капир болса, сагъа къаршы чыгъып явшагъан, сени душманынг болса, мисал учун, сен ону пленге тутгъансан, зат этгенсен, шогъар бермеге тарыкъ тюгюл. Бермеге гёрсетмей. Неге тюгюл, о адам булай да, булай да оьлтюрме тарыкъ адам. О Аллагьгъа гетген муртат адам да тавбагъа чакъырасан, чакъырмасанг, онда оьлтюреген адам. О бусурманланы башын тутгъан къади адам ону оьлтюре. Сонг уьчюнчюсю, намазын къойгъан адам. Бу да намазны къойгъан деген заман бир намазны къойгъан тюгюл, тюш намазны сапарда къысгъартагъан, жыягъан вакътилери бар. Шо жыягъан вакътисинден чыгъарып этсе, шо да шо адамны да оьлтюрмеге гёрсете. Мисал учун, тюш намазны тюш намаз вакътисинде къылмай, эки намазгъа теберип, эки намаз вакътисинде къылып боласан. О адам эки намаз вакътисинде тебергенде оьлтюрюп къоймайсан. Маркача намазгъа теберсе, шо заманы бусурманланы къазиси шо адамда сегиз шарт, условия болма тарыкъ. Шолар да болса, шо адамны да оьлтюрмеге гёрсете. Уьчюнчюсю, эргиши оьзю къатын алгъан, къатыны бар, оьзю зина этген. Шолай адамны шариатда оьлтюрмеге гёрсете. Бешинчиси, къутургъан ит. Бу орусча бешенный ит дей дагъы. Шо бешенный, шо къутургъан ит бар буса, шону да оьлтюрмеге ярай. Алтынчысы донгуз. Шу алты да зат бар буса къырыйында, шолагъа сув бермеге тарыкъ тюгюл, борчлу тюгюлсен сен. А къалгъан зат болса къырыйында, шолар гьюрметлидир. Шолагъа саялгъа да, мисал учун, къырыйында жымчыгъынг бар сени, сув ичме сюеген, яда къырыйында тюенг бар, я башгъа жанынг бар. Шолагъа тарыкъ сув деп айтып, алып таяммум этмеге ихтияр бере шариат. Эгер де сени къырыйынгда сув бар, мисал, бир ариде, гьинжек ариде сув бар, амма онда къыржанлар бар. Бёрюлер, затлар бола. Болмайсан барып о сувну къырыйына. Шолай къоркъувунг бар. Яда сув онча да бек арекде, эгер сен сувну артындан бараман десенг, сени намаз вакътиси чыгъа. Шо заманда да шо йыракъда буса, шо алимлер эсгере 2 километр ярым деп айтып айта дагъы. Шо арекдеги сувунг бар экен биле бусанг да, тарыкъ тюгюл бармагъа. Дагъы да, эгер де сени къырыйынгда малынг бар, матагьынг бар, сумканг, гьар бир затынг бар, буланы къоюп гетсенг, буланы урлама бола, бир алма бола. Шолай къоркъа бусанг оьзюнгню къырыйынгда бир малынга, акъчанга, затынга, шо заманда да шариат ихтияр бере таяммум этмеге. Яда къойчу адам, маллары бар, малларын къоюп, бир агъач ичине барып гелейим деп айтып этсе, маллар чачылма бола, урланма бола, яда бёрюлер талама бола. Шолай заманда да шариат ихтияр бере алып шо адам таяммум этмеге. Ва таяммум этмеге де ярамай излемей туруп. Излемеге тарыкъ. Аллагь Къуранда айтгъан: «فلم تجدوا ماء فتيمموا», — деген. Сиз сувну тапмагъан заманда таяммум этигиз деген. Сувну излеме тарыкъ. Излемеклик, теп-тегиш ерде буса сен, эретургъан ер теп-тегиш ерде бусанг, шо гёзлеринг о якъгъа, дёрт якъгъа къарап къоймакълыкъ булан сен сувну гёрмей бусанг, шо излеген бола. А эгер де бир ойтан ер бар буса, бир тёбе ер бар буса, шо къарап къойгъан булан таманлыкъ этмей, шо ерге барып къарама тарыкъсан. Ичинде сув бардыр, яда оьзен бардыр, яда токътагъан сув бардыр, яда тёбени артында башгъа адамлар бардыр, сув булан адамлар шолай. Тюз ер буса, тюз майдан буса, къарап къоймакълыкъ таманлыкъ эте, а бир арекде буса, тёбелер, къакъалар бар буса, излеме гёрсете. Гьали алимлер айта, нечакъы къадаргъа чыгъып адам излеме тарыкъ деп айта айланасына. Алимлер айта, эгер де сагъа бирев къычыра буса, «Кёмекге гел», — деп къычыра буса, нечакъы ерден эшитилмеге бола шо тавуш. Шончакъы ерге излейсен дей. Бир-бир алимлер айта, жаяны стреласы дей де, окъ. Ону атгъан заман нечакъы арекге тюше шо. Шончакъы ерге барып айланасан деп айтып эсгере алимлер. Ай, бир къысгъача айтгъан заманда 2 километр ярым деп айтып айтагъан алимлер бар. Эгер де шо 2 километр ярымдан арекде сув бар буса, борч тюгюл барып гелмеге, таяммум этесен. Эгер де сув сатагъан адам бар буса, эгер де сени къырыйынгда акъчанг да бар буса, шо сувну сатып алып бола бусанг, шо сувну багьасы да кюйлю багьасы буса, ай, кёп артыкъдан, гьаддан озуп багьа салмагъан буса, сагъа борч бола шо сувну алмагъа. А эгер де сени къырыйынгда акъчанг бар, а акъчанг сени борчунга берме тарыкъсан. Борчунг сени 10 000 манатынг, 10 000 манатынг бар, биревге берме тарыкъ. Сени къырыйынгда буса, мисал учун, 10 000 манатынг бар, я 9000, 8000 манатынг бар. Сагъа шо бирев сата буса сувну, шону барып алмагъа ихтияр бермей шариат. Сени борчунг барып турар. Башлыгъынга гелген, болжалы гелген, бу сагьат бермеге вакътинг етишип турагъан затынг бар буса, борч тюгюл. Шу таяммум этмеге герекли бола, сувну алмагъа тарыкъ тюгюл. Эгер де инсан сагъа сувну савгъат эте буса, яда сувну колодецден алмагъа болагъан бир педре, бир аркъан зат бермеге бола буса, шо заманда сагъа борч бола шону алмагъа, аласан, бер деп айтып. Дагъы да шолай адам, акъчасы бар къырыйында, тек о сапардагъы харжына гете. Мисал учун, гьалиги заман алсакъ, машинге бензинге, затгъа тарыкъ акъча. Эгер сен сув сатып алсанг, намаз жувунаман яда киринемен деп айтып ёлда, оьзюнг киринмеге борч болгъан вакътингде, акъчанг битип, ёлда къалгъан, ярты ёлда къалгъан болсанг, бензин акъчанг болмай. Шолай вакътилерде ярай таяммум этмеге. А эгер де сени аз сувунг бар буса, шо аз сувну сагъа онча бек тарыкъ да тюгюл буса, шону къолланмагъа борч бола. Мисал учун, ярты, бир баллон сув бар. Сагъа шону яртысы сагъа ичмеге бола. Барагъан еринге етишгенчеге ичмеге бола. А бир ярты сув артыкъ. Шо артыгъын алып сен намаз жувунасан, эгер етишмеген еринг етишмей къалса, аягъынг етишмей къалса, алып таяммум этесен. Экинчисинде, уьчюнчюсюнде, Аллагь буюрса, дагъы дарс эсгерербиз. Узакъ болмасын аудиобуз. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Биз алда эсгерген эдик таяммумну не учун этиле деп айтып. Биринчиси, таяммум этиле сув ёкъ саялгъа, ону алда англашып гетдик. Экинчиси, таяммум этмеге гёрсете, ай, шу намаз жувунагъан заманы сув ёкъ буса, топуракъман, шу намаз жувунагъан заманы топуракъман этесен. Шогъар таяммум дей. Шолай затны этмеге гёрсете сув ёкъ буса, биринчиси. Экинчиси, сув оьз-оьзюнге тарыкъ буса. Мисал учун, сен оьзюнг шолай сувсакъ болма болсанг, сувну намаз жувунуп къалсанг, оьзюнг сувсакъ болажакъсан. Шолай гезиклерде, яда сени къырыйынгда бир гьюрметли адам, гьюрметли жан шогъар гьажатлы буса, шо заманны таяммум этмеге шариат ихтияр бере. Гьатта сен гьали гьажат тюгюлсен сувгъа, бираз юрюген заман, бир хыйлы заман юрюген заманны гьажатлы болажакъсан шо сувгъа. Шолай буса да, таяммум этесен. Уьчюнчюсю де, таяммум этмеге шариат ихтияр бере, сув бар буса да, тек сувну къоркъасан санынга къолламагъа. Мисал учун, мунда айта: وذلك بسبب وجوده مرض أو جرح أو زيادة على المرض باستعمال الماء أو تأخر الشفاء. Ол да, эгер де сени бир аврувунг бар, о къаркъаранга чыкъгъан, сувну къолласанг, зараллы бола. Ай, аврувлар дагъы да кёп болажакъ сув къолласанг. Яда ачылгъан бир яранг бар. Яда оьзюнг сувну къолласанг, къолунг чолакъ болуп къалмагъа бола. Яда сав болмакълыгъы узакъ къалмагъа бола. Шолай гезиклерде де шариат ихтияр бере сув къолламай, таяммум этмеге. Мисал учун, адамны къаркъарасындан чыкъгъан бир аврувлар, бир зат бар буса, шогъар сув тийсе, адам терисин тайдырмагъа бола, яда ирилендирме бола, узакъдан сав этмеге бола, яда адам бир дарман сюрте къолларына, бирлерине яда аякъларына бирлерине дарман сюрте, сав болсун деп айтып. Гьали шону сув этсе, гьар намазда сувман жувунуп турсанг, зараллы болмагъа бола буса, узакъдан сав болмагъа бола буса, шо ерде де шариат ихтияр бере таяммумну этмеге. Шолай бир асгьабагъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан болгъан: «Сагъа таманлыкъ этер эди таяммум этмеге, оьзюнг яранга бир чюпюрек де салып, шону уьстюн сыйпап, къалгъан ерин жувуп», — деген. Ай, муну гьакъында Аллагь буюрса артда эсгережекбиз. Дагъы да таяммум этмеге ихтияр бере шариат, къачан сен сувну къолласанг санларынга, аврума боласан, сувукъ сув. Исси этмеге затынг да ёкъ. Муна шолай ерде де таяммум этмеге ихтияр бере. Мисал, адам бек къатты сувукъ вакъти, къыш вакъти яда сувну алып къолласанг, къаркъаранга зарал болма бола, аврума боласан, яда бир сувукъ ярдасан, яда ёлдасан, шо заманларда да шариат ихтияр бере таяммум этмеге. Шо сувну исси этеген затны тапмагъансан, сени сагъа тийсе шо сув, сагъа зараллы бере, шо къатты бек гючлю чартлатагъан бир сув, шо заманларда да шариат ихтияр бере таяммум этмеге. Адамны къаркъарасын, адамны чархын шолай шариат сакълай, бузулма къоймай. Мунда Амрну уланы Асны гьадиси бар гелеген, онда о асгьаба айта, Асны уланы Амр айта: «Мен бир гече шолай къазаватда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам болмагъан дагъы онда, Шамдагъы бир къазаватлардан бир къазават болгъан, 8-нчи йыл гьижрадан. Онда бу асгьаба гелеген заманны яда барагъан заманны, шолай юхламай ятгъан заманны, эртен намаз болгъанчагъа, адамны шайтан алдатып, шолай эгишлер болагъан сыпат суву чыгъып къала. Шолай урлукъ суву чыгъып, киринмеге борч болгъан. О заманда бу ойлашгъан: «Гьали мен сувда алып киринсем, мен гьалек болажакъман, оьлежекмен мунда, зат болажакъ магъа», — деп айтып, бу алып таяммум этип, топуракъ булан шо намаз жувунагъан затын этип, асгьабалар булан бирче эртен намазны къылгъан. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа шу болгъан затны айтгъан, гелген заманда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Гьей Амр, — деген, — сен оьзюнгню ёлдашларынг булан намаз къылдынгмы, киринмеге борч болгъан гьалында?» — деген. Ай, биз шариатда ярамай чы намаз ёкъ кюйде, намаз жувунмайгъан кюйде намаз этмеге. А бу асгьаба таяммум этип, эртен намаз къылгъан, жамаат имамына болуп. О заманда бу асгьаба айтгъан: «Гьей Аллагь Пайхаммар, — деген, — мен эшитдим, — деген, — Аллагь Къуранда айтагъан сёзню: „Ва ла такътулу анфусакум, инналлагьа кана бикум рагьима“. Сиз оьз-оьзюгюзню оьлтюрмегиз, Аллагьу Таала сизге бек рагьмулу деп айтагъан сёзню Аллагь эшитгенмен», — деген. «О саялгъа мен оьз-оьзюмню оьлтюрме сюймей, шолай сув къоллап, таяммум этип намаз этдим», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам кюлеме де кюлеп, огъар инкар этмеге, бир зат да этмей къойгъан. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къыйырына бир зат этип, бир зат айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шогъар инкар этмесе, къайнашмаса, урушмаса, тюртюшмесе, шо англашдыра ярай къалдыкъны. Ай, шунда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо гиши тюз этмеген болгъан буса, Пайхаммар огъар англатар эди, тюзлюк къайгъысын англатар эди. Неге тюгюл, о пайхаммар, о дюньягъа Аллагьу Таала йиберген, ону халкъгъа уьйретсин деп айтып. О уьйретмей буса тюз затны, ондан пайхаммар болмай. О саялгъа алимлер айта, шунда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам кюлеп, шогъар инкар этмей, къайнашмагъанлыгъы англашдыра шо гиши тюз этгенлигин дей. Эгер де адамны бир санына, бир ерине бир авуртгъан ери, бир ярасы, бир ирин басгъан ери, шо бир ачылгъан ери бар буса, шо адам шону уьстюне бир марли, бир зат чырмаса, уьстюн япса, шо адам шондан къоркъа буса, шону ачып, сув тийсе, шогъар зарал болажакъ деп шо къоркъа буса, шо адам намаз жувуна, жувуна, жувуна туруп, шо ерине етишген заманда, шо ерлерини къыйырларын арив этдирип, мекенлетип жувар сув булан, шону уьстюне аз бавукъ да этме де этип, уьстюне бавукъ этип, шо марлини уьстюн, шо тюбюне сув тиймеген саялы алып таяммум эте. Шолай этип адам намаз этмеге ихтияры бар. Дагъы дарсда, Аллагь буюрса, шу таяммумну шартларыны, борчларыны гьакъында эсгерербиз. Бугюн шу ерде къояйыкъ. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Гьали таяммумну шартларын, борчларын эсгерейик къысгъача. Биринчиси, тийишли адам болма тарыкъ таяммум этмекликге. Ол да таяммум этеген адам бусурман адам, гьакъыллы адам, онгун-солун айырып билеген адам. Ай, намаз жувунмакълыкъгъа тийишли адам шунда да болма тарыкъ. Мисал учун, башдан гетген авлия адам, огъар намаз бир зат да борч тюгюл. О таяммум этмей. Шу намаз кимлеге борчдур? Шолай адам таяммум эте. Экинчиси де, топуракъ таза топуракъ болма тарыкъ. Нажас топуракъ, башгъа затгъа бёленген топуракъ, мисал учун, унгъа бёленген яда гьабжи унгъа бёленген шолай топуракълар ярамай. Амма алимлер эсгере, булай къайырман таяммум этмеге ярамай. Амма шо къайырны чангы бар буса, шо чангы булан ярай деп айта таяммум этмеге. Ондан къайры, бу гишини алынгъан, гишиден урлангъан топуракъ, о зат да болма ярамай. Шу гьалал топуракъ болма тарыкъ. Уьчюнчюсю де, таяммум этмеге гёрсете шариатда намаз вакътиси гиргенден сонг. Мисал учун, тюш намазгъа таяммум этемисен, бир сагьат алдын, намаз чакъыргъанча алдын барып излеп-излеп, гьа, ёкъ деп алып, таяммум эт, намаз вакътиси гирген заманны таяммум этип къоягъан адат тюгюл. Излемеге де тарыкъ, таяммум да этме тарыкъ намаз чакъыргъандан сонг, намаз вакътиси гелгенден сонг. Дёртюнчюсю, шарт салына таяммум этегенликге, сен сувну мекенли билме тарыкъсан ёкълугъун. Шекленеген зат болма ярамай. Я шонда сув бармы экен, ёкъму экен? Аллагь, о заман чы бар эди шонда сув деп айтып, шолай шекленеген зат болма ярамай. Яда бир къакъадан оьзенни агъагъан тавушу геле. Шо сувму экен, тюгюлдюр деп шолай зат этме ярамай. Сен мекенли арив къайда билмеге герексен сув ёкъ деп айтып. Аллагь Къуранда айтгъан: «Фалам тажиду маан» деген. Сиз сувну тапмагъан заманда деген. Шо саялгъа сувну биринчилей мекенли билме тарыкъ ёкълугъун. Эгер де инсан сув да тапмаса, топуракъ да тапмаса, мисал учун, къайры авлакъда болуп къалгъан, яда, не билейим мен, адам яшавда нече тюрлю ерге тюшюп къалмагъа да бола. Адам поездде болуп къалмагъа бола, яда самолётда болуп къалмагъа бола. Бир де шолай сув да ёкъ, топуракъ да ёкъ ерлер болуп къалмагъа бола. Шолай ерлерде адам, мунда айта: «فإن لم يجد ماء ولا تراب», эгер де инсан сув да, топуракъ да тапмаса, «فيلزمه أن يصلي الفرض لحرمة الوقت», шо адамгъа борч бола шо вакътидеги борч намазны гьюрметин сакълап, шо намаз ёкъ кюйде намаз этип къоясан дей. «ثم يعيد الصلاة», сонг намазынгны артда тёлейсен, сув тапгъан заманда. Неге тюгюл эсе, тазалыкъ намазны шартларындан бир шартдыр, намаз саналмакъ учун. А бу уьзрю кёп, олай кёп ёлугъагъан уьзрю тюгюл экенге, намазны къайтарып янгылыкъда этмеге гёрсете алимлер. Биз алда айтып гетген эдик, бир асгьаба шолай сув тапмагъан заманны, таяммум аят тюшгенчеге сув тапмагъан заманны, шо асгьаба шо вакътини гьюрметин сакълап намаз этген болгъан. Артда гелип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан заманны Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген таяммум этмекни гьакъындан. Бешинчи шарты, сен шо таза топуракъгъа оьзюнг къаст къылмагъа тарыкъсан. Ай, эгер де чанг булан гелеген ели бар буса, шо гелеген заманны шо къолларынг булан шону бетинге салып ният этип къойсанг, о таманлыкъ этмей. Сен оьзюнг шо чангга оьзюнг къаст къылма тарыкъсан, оьзюнг бакъма тарыкъсан шогъар. Алып шону салма тарыкъсан санларынга. Муну борчлары да, муну эсгере алимлер, дёрт борчу бар. Шуланы Аллагь буюрса гьали эсгережекбиз. Биринчиси ният. Ниятны да юрекде этмек борч, авзу булан этмек яхшы, макъталынгъан, юрекге кёмек болсун учун, шекликлер, зарар болмас учун, мекенли болсун учун. А бу таяммумну нияты бираз аз башгъа бола, намаз жувунмакълыкъ йимик болмай. Мисал, намаз жувунагъан заманны мен борч намаз этмек учун жувунаман, яда намаз жувунмакъны борчларын кютемен, яда деп шолай башгъача айтамсан. А мунда олай намаз жувунаман деп айтып айтмайсан. Мунда намаз этмек учун гьалаллыгъын аламан дейсен. Яда намазны борчларыны этмек учун гьалаллыкъ аламан дейсен. Яда шолай деп, шо гьалаллыгъын аламан, ихтияр аламан деп айтып, шолай зат айтасан. А о намаз жувунагъан заманы бираз башгъа бола. Экинчиси де, бетингни ышыма тарыкъсан ва къолларынгны ышыма тарыкъсан тирсеклеге етгинчеге. Ай, бир керен, эки де къолларынгны астаракъ уруп, урмагъа да ярай, салып къоймагъа да ярай. Янгыз жабарда болма тарыкъ тюгюл чанг. Тамда буса да ярай, я столда буса да ярай, яда, не билейим мен, шо янгыз топуракъ къайда болса да ярай. Шо жабаргъа уруп къолларынгны, шо тийген чакъы ерлерингни алып, бетинге ышыйсан бар ерине. Дагъы да бек агьамиятлы зат, бу тюклени ичине бары да ышып зат этип, о зат ёкъ. Бу намаз жувунагъан йимик мунда этилмей. Тек бир затгъа агьамият берме тарыкъ, шо адамны мыйыкълары оьсеген затны уьстюнде бурун тешиклерини, экиси де бурун тешиклерини ортасындагъы ер бар. Шо ерге де тиймеге тарыкъ чанг. Сонг биринчи гезик урагъан заманны къолунгда юзюгюнг бар буса да ярай. А экинчи гезик юзюкню чечип тайдырма тарыкъ. Неге тюгюл, шо юзюкню тюбюне де шо чанг тийсин учун. Шо эки керен эки де къолларынг булан уруп, эки де къолларынгда чанг бар. Бир къолунгну алып, къолунгну айырмайгъан кюйде бар ерингни ышыйсан къолларынга, бириси къолунгну алып, шо кюйде бириси къолунгну кюйде ерлерин ышыйсан. Шунман бите. Намаз жувунагъан о башынга масгь этеген зат, аякъларынг жувагъан зат, бу таяммумда ёкъ. Таяммумда бетде, эки де къолларда. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан болгъан: таяммум эки урмакълыкъ булан бола деген. Бири бетинге урасан, чангны салып, бетинге саласан чангны. Экинчи урмакълыкъ булан къолларынга тирсеклеге етгинчеге деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Даракъутни эсгере бу гьадисни. Сонг бетингни ышып, къолларынгны ышыгъандан сонг, дёртюнчю борчу, шу эсгерилген затны адам гезигин этме тарыкъ. Биринчи къолларын этип, сонг бетин этме ярамай. Шу намаз жувунагъанда гезигин сакълама тарыкъ йимик, биринчилей бетин, къолларын, сонг башын, аякъларын сакълама тарыкъ йимик, шуну таяммумда биринчилей бетингни, сонг къолларынгны этмеге гёрсете. Намаз жувунагъан заманда Аллагьу Таала дёрт санны эсгерген, а таяммум этеген заманда Аллагьу Таала эки санны тайдырып, эки санны къойгъан. Шу ерде къояйыкъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Гьали таяммум этмекни сюннетлерин эсгерейик. Таяммум этеген заманда, шу намаз жувунагъан заман сюннет ишлер, шу таяммум этеген заманда да сюннетден санала. Бай башында «Аузу биллагьи минаш-шайтанир ражим» деп айтмакъ, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтмакъ, гьатта адамны киринмеге борч болгъан заманда буса да айтмагъа гёрсете. Тек шону Къурандагъы бисмилланы охуйман деп айтмай, былай зикру, Аллагь эсгереген бисмилла деп айтып, шолай Къурандан охуйман деп къаст этмей, булай Аллагьны эсгеремен деп айтагъан къаст этип айтмагъа гёрсете. Бетине салагъан заманны бетини башындан табалакъ тюпге багъып этмакъ. Ай, тюпден уьстге багъып этмей, уьстден тюпге багъып этмакъ, шо сюннет. Къолларына масгь этген заман биринчи онг къолун этип, сонг сол къолун этмакъ. Шо да яхшы бола. Бетине масгь этеген заманда бираз аз башына да чыкъмакъ, башыны дазусуна чыкъмакъ да яхшы бола. Ай, башындан аз ерлерин алмакъ. Намаз жувунагъанда нечик бола? Янгыз бетинг жувуп къалмай, бетинг артыкъ ерлерин жувмакъ. Шунда да шо масгь этеген заман артыкъ этип жувмакъ, шо да макъталынгъан. Ва адам къолларын жувагъан заманны янгыз тирсеклеге гетгинчеге къоюп къоймай, бираз инбашлагъа гетгинчеге узатмагъа яхшы бола, шо да сюннет. Сюннет бола дагъы да шу таяммумну этеген заманны къолунг толгъан чангны ябушдурмайсан бетинге. Ай, шо къолларынгны чангъа тийдирип алгъан заманны къолларынгны бир-бирине уруп, чангны тюшюрюп, аз этип, шолай этесен. Шо алып, шону бетинге сюртесен. Биринчи гезик, юзюгю бар буса къолунда, чечмек сюннет бола, биринчи урагъан заманны чечмек. А экинчисинде борч бола чечмек. Неге тюгюл эсе, ону юзюню тюбюне де чанг тийсин учун. Шо биринчилей бетинге сибиргенден сонг, арты булан къолларынга да сибирмек, шо да сюннет бола. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан гелген гьадис бар. Намаз жувунгъан сонг охуйгъан дуа. Сегиз де женнет къапулар ачып, къайсыны буса сюе буса гирер деп айтгъан дуасы бар. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугь. Аллагьумма ажъални минат таввабин ва ажъални минал мутатагьгьирин ва ажъални мин ибадикас салигьин. Субгьанака Аллагьумма ва бигьамдик. Ашгьаду ан ла илагьа илла ант, астагъфирука ва атубу илайк деп айтып, шо охугъан дуасы бар. Шону таяммумну этип битгенден сонг охумакъ, шо да сюннет бола. Гьатта киринген сонг да этмек, шо да сюннет бола. Гьатта таяммум этип, киринегенликге таяммум этемисен де, шону артындан этмек де, шо да сюннет бола. Янгыз намаз жувунгъан сонглукъдан сюннетлик тюгюл. Дагъы да бизин мазгьабда эсгере шоланы уьч керен этмек, шо сюннетлени, шо да сюннет бола. Гьатта шу дуаны да уьч керен этмек, шо да сюннетден саналгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шолай уьч керен этмеклик деп айтагъан дуаны, шу дуаны уьч керен охумакълыкъ деп айтагъанлыкъгъа гьадиси бар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны. Яхшы тюгюл, карагьат ишлерден санасакъ, шу таяммум этеген заманны уьч зат эсгере. Биринчиси, топуракъны кёп этмек, кёп сюртмек бетине. Экинчиси де, гьар санына бир ышыгъан сонг эки керен, уьч керен ышый турмакъ, шо да карагьат. Бир керен ышымакълыкъ булан шону ерине етишдирип болса, шо яхшы. Шону гёрсете шариат. Эки керен, уьч керен этмек, шо яхшы тюгюл. Намаз жувунагъан заманда эки керен, уьч керен этмек сюннет буса, бу таяммумда яхшы тюгюл. Дагъы да таяммумну янгыртмакъ. Намазны барып тура, янгы намаз жувунмакъ сюннет буса, а бу таяммумда, гьатта намаз этип битген сонг янгы таяммум этмек, шо да карагьат. Ай, таяммумну янгыртмакъ. Бузулмагъан буса да янгыртмакъ, шо да карагьат бола. Гьали таяммумну бузагъан затны гьакъында эсгерейик. Таяммумну бузагъан затлар, шу намаз жувунгъанлыкъдагъы бузагъан затлар, шуну да буза. Мисал учун, адамны алдына, артына гьеч бир заты чыкъмакъ, къатынгишиге тиймек оьзюню къолу булан, ачылгъан къолу булан, ят къатынгишиге, юхламакъ эсин де этип шолай. Ва адам оьзюню алдына, уятына тиймек. Гьа, шулагъа къошулагъан дагъы да бир нече затлар бар. Таяммумгъа, шу таяммумгъа бакъгъан якъда. О сув тапмакълыкъ. Сув чыгъып къалса, сув гёрюнюп къалса, таяммумунг бузула сени. Мисал учун, сен, намаз вакътиси де болду, излединг ондан-мундан, гьариге ахтардынг, сув тапмагъа табып болмадынг. Багь, сув да ёкъ, гьали намаз вакътиси де гелди. Таяммум этейим деп, таяммум эте турагъан заманны этдинг таяммум, гьали гьали намаз этейим деп уруна турагъан заманда къарасанг, ону ёлдашларынг геле. Сувгъа къарап тургъан ёлдашларынг геле. Яда зомп деп алып янгур явуп къала. Яда не билейим, шолай, гьар шолай оьзюнг сувну табып къойсанг, сен таяммумунг бузула. Янгытлай алып сув жувма тарыкъсан. А эгер де инсан таяммумлангъан намазны къылып битгенден сонг сувну табып къойса, о адамгъа къайтарып янгытлай намазны янгыртмагъа борч тюгюл. Булайлыкъгъа далил, Абу Саид Худри радияллагьу ангьу эсгере, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эки асгьабасы шо сапаргъа чыкъгъан заманда, булагъа намаз вакътиси гелген заманда, къырыйында сув да болмагъан буланы алып экиси таяммум этген. Сонг сув тапгъан булар, шо вакътиде намаз къылып битгенден сонг сув тапгъан. Сув тапгъан заманы бириси алып, оьзю янгытлай шо сувгъа намазда жувунуп, намазын янгыртып этген. А бириси таяммум этген, таяммумдан этген намазын янгытлай янгыртмагъан, къоюп къойгъан шо кюйюнде. Экиси де гелген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам болгъан кюйюн, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо таяммумдан сонг намаз янгытлай жувунмай къоюп къойгъан адамгъа айтгъан: «Сен тюз этдинг, сагъа сени намазынг таман эте», — деген. А о таяммумдан этген намазындан сонг сув тапгъан заман янгытлай сув булан намаз жувуп, янгытлай намаз этген гишиге айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Лакал ажру марратайн». Сагъа эки керенге савап, эки савап сагъа артыкъ бола деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо кюйде эгер де инсан, биз айтдыкъ, эгер де инсан шолай намазны къылып битгенден сонг сув табып къойса, къылсанг яхшы бола, амма къылмасанг да ярай. Сагъа таманлыкъ эте. Эгер де инсан намазгъа янгы гиришип турагъан заманда сув табып къойса, шо адам намазны узатып къояр, шо намазы санала. Тек о адам намазын къыркъып, намазын бёлюп, шо адам алып намазда жувунуп этсе, о артыкъдыр, о яхшыдыр. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар, муна Абу Зар эсгере, радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Шолай таза топуракъ бусурмангъа сув ёкъ заманда намаз жувунмакълыкъны орнун тутадыр, сувну 10 йыл тапмай турса да», — деп айтгъан деген. Сонг шо адам сувну табып къойса деген, шо хыйлы замандан сонг шо сувну табып къойса, шо адам къаркъарасына сувну тийдирсин, шо шогъар яхшыдыр деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ай, къысгъача айтгъан заманда, намазгъа гиришгенчеге таяммум этгенден сонг сув табып къойсанг, таяммум бузула, янгытлай намаз жувунуп намаз этесен. Намазгъа гиришген заман, намаз этип турагъан заманы сув табып къойсанг, зомп янгур явуп къала, намазынг къыркъып, янгытлай намаз этсенг яхшы бола, амма узатып къойсанг да намазынг санала. А намаз къылып битгенден сонг, бириси намаз гелмеген, сув табып къойсанг, шо заманда намазынг санала сени, тек намаз жувунуп намаз этсенг артыкъ бола, яхшы бола. Уьчюнчю зат, таяммумну бузагъан, ай, инсан, бир адам оьзю аврув саялгъа, сувну къоллап болмайгъан саялгъа таяммум этип турагъан заманда адам сав болуп къалса аврувундан, шо заманда шону таяммуму бузула, сувгъа чыкъма тарыкъ. Дёртюнчюсю де, адам динден чыкъса, шо заманда адамны таяммуму бузула. Мисал учун, адам, таяммум этген адам динден чыгъып, къайтарып динге гирип къалса, шо адамны таяммуму бузула, янгытлай адам таяммумун янгыртма тарыкъ. Эгер де инсан намаз жувунгъандан сонг динден чыгъып, къайтарып янгытлай динге гирип къалса, ону намаз жувунгъанлыгъы бузулмай. Неге тюгюл, намаз жувунмакълыкъны бираз гючю бар. А бу таяммум деп айтагъан зат бираз енгил зат, бираз осал бу. Бу намаз жувунмакълыкъдан, намаз жувунмакълыкъгъа тенг гелеген зат тюгюл. Бу бир енгиллик, бир гьалаллыкъ алмакълыкъ, о саялгъа бу бузула. Шо ерде къояйыкъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Узатайыкъ таяммумну дарсларын. Таяммум деп айтагъан зат, кимлер билмейген адамлар бар буса, намаз жувунагъан заманны сувну къолламай, чангны къолламакълыкъгъа айта. Таяммум деп айтып, ол да сув ёкъ заманны этилеген зат. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ат-таяммум зарбатан». Таяммум бола эки урмакълыкъ булан деген, къолларын урмакълыкъ булан. Бири уруп, эки де къолунг жабагъа уруп, чангны бетинге саласан, экинчи урмакълыкъ булан бир къолунгну бир къолунгну ышыйсан, бир къолунгну алып, бир къолунгну ышыйсан, шолай эки зат булан бютюнлюк этмек, битдирмек, эки керен уруп, шо арив къаясы, яхшы къаясы. Бир булан уруп битдирип къоймакъ, шо яхшы тюгюл. саналмай. Эгер де эки булан урмакълыкъ булан бютюнлюк этмей буса, ярай къошмагъа да, уьч керен, дёрт керен этмеге де, тек уьзюрсюз, бир затсыз, гече-гече эки керен урмакълыкъ булан таманлыкъ бола туруп, уьчню, дёртню къошмакъ о карагьат, яхшы тюгюл. Гьали шолай таяммум этмеге сюеген адам бир хавну, топуракъны, о затны алмай. Чанг затны алма тарыкъсан, топуракъны чангы болагъан затны алып, жабагъа яйма да яйып шону, эки де къолунг тиеген кюйде, эки де къолунг шогъар урасан. Урасан деген заманда къолларынгны салып къоймагъа да ярай ва шогъар урмагъа да ярай, зарал ёкъ башгъа. Башгъа шо топуракъ деп айтагъан зат жабар да болмагъа борч тюгюл. Тамда буса да ярай шо чанг, яда башгъа опуракъ уьстюнде буса да ярай шо чанг, торну уьстюнде, бир китапланы уьстюнде, бир ерде буса да ярай шо чанг. Чанг болма тарыкъ. Чанггъа шо биринчи эки де къолларынгны, къолунгда юзюгюнг, затынг буса тайдырмакъ сюннет бола. Экинчи урагъан заман тайдырмакъ борч. Сагьатынг яда бир затынг бар буса, шо затны тайдырмагъа герек. Ачылгъан къолларынг болма тарыкъ, сыр, лак, шо затлар болмайгъан кюйде. Шо къолларынг алма да алып, алынга шо чангны салма да салып, къолларынг бармакъларынг араларын барын ачма да ачып, шо къолларынгны шогъар тийдиресен. Сонг бетинге урагъан заман ният этесен: мен ният этдим намаз этмекни гьалаллыгъын алмагъа деп айтып, борч намаз этмекни гьалаллыгъын алмагъа деп айтып, яда намазны гьалаллыгъын алмагъа деп айтып, бетинге багъып саласан. Шо бетинге салма да салып, шону тюпге багъып, кюйде бетинге алып, тюпге багъып йибересен. Башгъа тюклени ичине гийдирмеге борч тюгюл, гёзюнге ичине гийдирмеге борч тюгюл. Шу уьстдеги эрнинги уьстю, бурнуну эки де тешикни арасына ерге де, бар ерге шо тийдиресен. Эрлеринг ичине тийдирмек башгъа о зат тюгюл. Шу артыкъ алып, башынгны ерлерин алып этмек шо сюннет, яхшы бола артыкъ къошмакъ. Шолайлыкъ булан сени бетинг кюйде болду. Сонг дагъы да экинчи гез урма да уруп къолларынгны, онг къолунгну саласан сол къолунгну артына, ай, бармакъларынгны уьстюне салма салып, тюпге багъып йибересен тирсекге етгенчеге. Сонг шо къолунгну айырмайгъан кюйде бир якъгъа багъып буруп, сонг шону уьстге багъып йиберип, бармакъларынгны башына етгенчеге йибересен. Сонг бириси къолунгну ичиндеги чангны огъар тийдирмейген кюйде, ай, сол къолунгну ичиндеги чангны алып, шо онг къолунгну аркъасына багъып салып, шолай этип тюпге багъып йибересен, тирсекге етгенче, шону айландырып, уьстюне багъып тийдирип йибересен. Бу бармакъ araлагъа да тиймеге герекли бола. Эгер шо сен чанг этмеклик булан оьзлюгюнден шолай чанг тие буса чы ярай, тиймей буса борч бола шу бармакъ араларына да зат этмеге. Эгер шо эки керен урмакълыкъ булан чанг етишмеди буса бар ерге, уьчюнчюлей этмеге гёрсете. Сонг бу таяммум деп айтагъан затны намазны вакътиси гирмей туруп, тез, алдын, орусча айтгъанда, заранее этип къоймакъ ярамай. Бу намаз жувунагъан заман ярай буса да, бу таяммумну ярамай. Неге, таяммум деп айтагъан зат намаз этмекликге ихтияр берилеген зат. А бу ихтияр берилеген зат намаз вакътиси гирилмей туруп берилмей. Ай, тез алдын этип къойма ярамай. Ондан къайры, бу таяммум этгенчеге намаз вакътиси гирме тарыкъ. Бир, сувну излеме тарыкъсан. Эки, тапмагъан заман этесен. Сонг бу къыбланы да тапма тарыкъсан, къыбланы. Къыбланы билмейген кюйде, намаз вакътиси гелмейген кюйде, сув да излемейген кюйде ёкъдур дагъы деп алып таяммум этип къоягъан зат болмай. Муну оьзюню, гьарисини оьзюню гезеги, кюю бар. Таяммумну дагъы да гьар борч намазгъа этме тарыкъсан. Бу намазны, намаз жувунгъан заман, сув булан намаз жувунгъан заман намазынг бузулмаса да, бир борч этген сонг, дагъы да сюннет намазлар этип, сонг дагъы да борч этип, сонг тёлеген намазларынг этип, сонг савлай гюн намазынг бузулмай турса, беш де намазынг этип боламысан да, бу таяммумну олай тюгюл. Таяммумда биргине бир борч намаз этсенг, сюйген чакъы сюннет. Сонг дагъы да борч этме сюйсенг, дагъы да янгыдан таяммум этме тарыкъсан. Мисал учун, тюш намазгъа таяммум этдинг, сюннет намазлар да этдинг. Сонг эки намаз гечген заман, эки намазда намазынг бузулмагъан буса да, таяммумну этип къойма болмайсан. Янгыдан таяммум этме тарыкъсан. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабасы Ибну Умар, бу Умар асгьабаны уланы Абдуллагь айта: «يتيمم لكل صلاة وإن لم يحدث», — деген. Таяммум этме тарыкъ гьар намазгъа, намазынг бузулмаса деген. Шуну эсгерген Байгьакъи, мугьаддис. И шугъар гёре, шугъар таянып бизин алимлер айта, ярамайдыр эки борчну бир таяммумдан къылмагъа дей. Шунда дагъы да эсгере, Гьасинни уланы Имран радияллагьу ангьу айта: «Биз бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сапардагъы заманны адамлар намаз къылды», — дей. «فإذا رجل معتزل», бир адам бар эди дей, янгыз ерде эретургъан, арида эретургъан, халкъгъа къошулмай намаз этмеген. Огъар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «ما منعك أن تصلي؟» Сени не зат гери ура бизин булан намаз къылма, неге намаз къылмайсан деген. О айтгъан: «أصابتني جنابة ولا ماء», мен булай киринмеге борч болуп къалдым деген. Ай, урлугъу адам чыгъып, шолай киринмеге борч болуп къалдым, мен сувум ёкъ деген киринмеге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам огъар айтгъан: «عليك بالصعيد فإنه يكفيك», — деген. Сагъа бу чанг булан таяммум этип къойсанг, шо сагъа тамандыр деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо гишиге. Адам шолай сув ёкълукъ саялы адам, киринмеге борч болгъан адам болсун, къатын гиши болсун, киринмеге борч болгъан, шолай таяммум этгенден сонг, шолар сув табып къойса, сувну къолламакълыкъ болуп къалса, шолай адам къайтарып янгыдан киринмеге герек сув булан. Къолу уьзюлген адам, къолу гесилген адам, бизин мазгьабда алимлер айта, эгер де къолу шо адамны тирсекге ерли етишмей буса, къолу, мисал учун, тырнакъларындан, бармакъларындан туруп, бир тирсекге ерли етишмей, бир яртысындан ёкъ. Шо къалгъан яртысындан таяммум этмеге гёрсете. А эгер де тирсекге ерли, уьстге етгинче, вообще бир инбашына етгинче къолу ёкъ адам, огъар бир зат да борч болмай. Гьали дагъы да булай масъала чыгъа: صلاة فاقد طهورين. Нечик этме тарыкъ намаз олай адам, оьзюнде не сув да ёкъ, не топуракъ да ёкъ. Яда болмай шолай экисин де этип. Мисал учун, адам, байлап къойгъан муну бирев, душманлар тутуп, бир ерге байлагъан, туснакъгъа салгъан. Шолай заманларда мунда эсгере: «فمن لم يجد الماء ولا تراب صلى الفرض وحده احتراما للوقت». Ким сув да, топуракъ да тапмай буса, шо вакътиде гелген намазны алып сен этип къоясан, шо вакътини гьюрметин сакълап, сени намазынг да санала. «وأعاد الصلاة بالماء مطلقا», сонг артда сув тапгъан заманда намазынгны къайтарып тёлейсен. Яда топуракъ тапсанг, топурагъын алып, таяммум этип, янгыдан намазынгны къыласан. Шолай Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабалары, шо алда да эсгерип гетген таяммум тюшгенликни гьакъындан. Онда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо къазаватдан гелген заманда асгьабалар булан бирче, Айша радияллагьу ангьаны бир бойнуна тагъа бир минчагъы бир зат тас болгъан заманда асгьабалар гетген болгъан ону излемеге деп айтып. Сонг булар намаз вакътиси етишген олагъа, асгьабалагъа къазаватдан гелген заманда, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бирче болгъан олар. Онда олар излей, излей, излей туруп, сувда, намаз вакътиси гелип къалгъан, сувда тапмагъан, топуракъда тапмагъан, о заманда таяммум болмагъан дагъы, сув тапмагъан заманда алып шолар бар кюйде этип къойгъан намазлар, намаз ёкъ кюйде. Сонг гелген заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан заманда Аллагьу Таала шо таяммумну аятын тюшюрген болгъан. Шундан бизин алимлер алып айта, шолай сув да болмаса, топуракъ да болмаса, шо вакътини гьюрметин сакълап адам намазын къылып къоя. Гьали, мисал учун, тюш намазны вакътиси гирди, сув да ёкъ, топуракъ да ёкъ. Адам шо вакътиде алып адам намаз эте. Намаз этип битип, эки намазгъа етишгенче сув табып къойса, шо адам шо этген намазын къайтарып, янгыдан намазны жувунуп этер. А эгер де сув тапмай, топуракъ табып къойса, шолай буса да адам алып, таяммум этип, янгыдан шо намазын къылар. Амма намаздан чыкъгъан сонг, эки намазгъа гирди, тюш намазын о сув ёкъ, сув да, топуракъ да ёкъ кюйде этип къойгъан. Гьали шо адам эки намаз чакъырып, эки намазгъа вакъти гелген заманы сув тапса, озокъда, бу намазны, эки намазны этер, о алда гетген намазын да тёлер. Амма эки намаздан сонг, эки намаз чакъыргъандан сонг топуракъ табып къойса, топуракъ табып къойса, гьали шо адам шо тюш намазын тёлейим, тёлемейим деп айтгъан заман алимлер айта, эгер де шол адам шолай ерде буса, оьзюнде кёбюсю гьалда сув болмай буса, сув ёкъ ерде буса, шо адам таяммум этип шо намазын тёлер. А эгер де кёбюсю гьалда шо ерде сув болмагъа болагъан ер буса, шо алда гетген намазын таяммум этип тёлемей. Неге тюгюл ону пайдасы ёкъ. Неге тюгюл эсе, о экинчи намазын да тёлеме тарыкъ, олай да, булай да. А алдагъы намазны этмени уже пайдасы болмай къала. Мисал учун, адам, эгер де биз эсгережекбиз муну дагъы да, сув болмагъа болагъан ерде адам сув ёкъ саялгъа таяммум этсе, шо этген таяммум адам къайтарып, янгыдан тёлемеге тарыкъ сув болгъан заманда. Мисал учун, юртда, шагьарда турагъан, бир де сувлар къайтгъан, бир де сув ёкъ, зат ёкъ. Оьзюне сув болагъан ер. Шо адам намаз вакътиси гелген таяммум этежек, сувлар гелген заманы шо намазын тёлежек. А эгер де адам шолай пустыня ер буса, шо адам топуракъ тапгъан заманына шо адам алдын гетген намазын тёлемей. Мисал учун, гиччи мисал гелтирейим. Тюш намаз вакътисинде сув да ёкъ, топуракъ да ёкъ. Адам шо вакътини гьюрметин салып намаз этди. Сонг гирди экинни намаз. Экинни намаз гирген заманы адам топуракъ тапды. Гьали шо топуракъ тапгъан буса адам, оьзюнде кёбюсю гьалда сув болмагъа болагъан ерде, шо адам таяммум булан бирче шо гетген тюш намазын тёлежек. А эгер де шо адам кёбюсю гьалда сув болмайгъан ерде буса, шо адам шолай ерде топуракъ табып къойса, мисал учун, пустыня ерде, экинни намаздан сонг адам пустыняда тура, топуракъ табып къойду, шо адам алда гетген тюш намазын тёлежек, бу экинни намазын да шо таяммум булан этежек. Шу ерден къояйыкъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Гьали шунда бир нече масъалалар бар. 21 масъала бар шунда. Шуланы къарап, бир тарыкъларын, яшавда болма болагъанларын алып эсгерербиз. Мунда биз алда эсгерген эдик, сувда, топуракъда болмагъан адам не этме тарыкъ деп айтып. Мунда айта, эгер де инсан сувда, топуракъда тапмаса, мисал учун, адам бир де шолай зат, пустыня бир авлакъда, яда оьзюню тутуп къойгъан, байлап бир ерге салып, тербенип зат этип болмай, намаз жувуп зат этип алып болмайгъан вакътилерде, шо адам не этежек? Мунда айта: «وجب عليه أن يصلي على حسب حاله». Шо адам оьзюню бар гьалында намаз этип къояжакъ. Неге тюгюл эсе, тазалыкъ, намаз жувунмакълыкъ намаз этмакълыкъны шартларындан бир шарт. Шо шарт болмагъан булан адамдан намаз тайып къалмай, борчлукъ тайып къалмай. Борчлукъ адамдан тая башына адам гьакъылы тайгъан заманда. Шол адам биргине бир борч намаз къылар, сюннет намаз къылмас шо адам. Шолай адам Къуранны гётерме ярамай, Къурангъа тиймеге ярамай, шолай намаз ёкъ гиши этмеге ярамайгъан затны этмежек шолай адам. Мунда эсгере дагъы да, шол таяммум этеген адам топуракъ булан бетин ышымагъа герек, сюртмеге герек, уьстюн тюкге йибере я тюпден уьстге йибере, оьзю онгайлы кюйню эте, тек уьстюн, башыны, мангалайындан тюкге йибермек сюннет бола. А булай топуракъны салып къоймакъ бетине багъып, о таманлыкъ этмей, ярамай олай, топуракъны йиберме тарыкъ. Неге тюгюл эсе, олайлыкъда адамны топуракъ, чанг гьар бар ерине тийип болмай. Эгер олай онча да шо тийип къалып, топуракъгъа къолларын салгъан заман, бетине салгъан заман, ышымайгъан заман адамны бар ерине топуракъ, шо чанг тие буса, эки сёзню биринде алимлер айтагъан кюйде ярай дей. Эгер де адам шолай топуракъ алма, таяммумгъа этме деп айтып токътагъан адам, олтургъан адам къолларын чангъа салгъан заманына адам намазы бузулуп къалды. Шо заманда шо адам шо алгъан чанг булан бетин ышымагъа болмай, шо адам янгытылай топуракъны алмагъа тарыкъ къоллары булан. Эгер де бир адам бир ерде токътап тура, тюш намаз вакътиси бир ерде токътагъан, шо адам шо ерде изледи, сувну тапмады, таяммум этди. Сонг шо адам шо ерде тура буса, эки намаз етишген заманда да, муна алимлер айта, экинчи гезикде излемеге борч тюгюл дей. Тек адамны ихтияры бар, излеп бола. Сонг бизин мазгьабда алимлер токъташгъан, бары да шарт залына адам шо чангны къолларына, бар ерине тюклеген, адамны, эр гишилени къолларына тюклер эсе, шо тюклени ичине, бар ерге чанг тиймеге герек бола. Эгер де чанг тиймеген ери бар буса, таяммуму саналмай шо адамны. Гьали адамны бетинде гёрюнеген тюклери болуп, гьар ерлери болуп, къашлары, затлары, гьар бир ерлери, шоланы кюйюне уьстюнден табалакъ тийдирип къоймакълыкъ да таманлыкъ эте. Ичине, или сакъалны ичине, гьар бир ерлени ичине олай чангны сугъа турмагъа борч тюгюл. Гьали биз алда эсгерген эдик, асси сапар къылмагъан адам, мисал учун, бизин урланма барагъан адам, сапары гьарам, яда къатынгиши эринден тынгламайгъан кюйде чыгъып гетген. Шолай къатынгиши болсун, эргиши болсун, гьарам сапар буса, оьзюню кюйде оьзю сапары гьарам. Шолай адам, оьзюню къырыйында сув бар тура, таяммум этмеге болмай шо адам, оьзю ичмеге тарыкъ буса шо сув. Шо адам тавба этмей туруп. Гьали, мисал учун, бир адамны къырыйында ичме чакъы суву бар. Гьали шо сув магъа ичмеге тарыкъ, мен таяммум этип къояйым деп айта буса, шариат айта, эгер де сен асси сапарда адамсан, гюнагь сапарынг бар буса, гюнагь ёлгъа чыкъгъан бусанг, ёлунг сени гюнагь буса, урланма барасан, зина этме барасан, сагъа ярамай таяммум этмеге, тавба этмей туруп. А эгер де инсан шолай бир де сапары, шо гюнагьлы сапар буса да, адамны шолай сув тапмагъан заманда шо адам таяммум этмеге ярамай буса да, таяммум этежек. Шонг этген, шону этген намазланы барын да тёлежек. А сапары, гьалал сапары булан адам шо сув тапмагъан саялгъа этген таяммумларын ол тёлемей. Эгер де инсан аз сув тапса, биргине бир оьзюню санларына бир ярты гесегине таманлап, мисал учун, бетине яда къолларына чакъы таманлыкъ эте, дагъы артыкъ ерине сув етишмей буса, шо адам борч бола шо бар чакъы сувну къолламагъа, къалгъан ери саялгъа адам таяммум эте. Мисал учун, адам къолларына, бетине жувду ният этип, экиде къолларына жувду, башына масгь этди, аягъына сув етишмей къалды. Шо заманда адам чангны тавуп, таза чангны алып, экиде къолуна уруп, мен этдим намазны, намаз этмекни гьалаллыгъын аламан деп, бетине де салып шо чангны бар ерине, сонг дагъы да урма туруп, экиде къолларына да этип, шо адам намаз этип бола. Дагъы да эдеплеринден санала таяммум этеген адам, таяммум этеген заманда къыблагъа бакъмакъ. Шо намаз жувунагъан заманда да йимик, шо къыблагъа бакъмакъ, шо да яхшы бола. Муну дагъы да бир масъаланы эсгере, эгер де гьайыз къатын гиши, шо намаз къалгъан къатын гиши, оьзюню намазы, шо къаны токътагъан заманда адам киринме тарыкъ бола намаз этмек учун. А бу адам, къатын гиши, сув ёкъ, сув ёкълукъ саялгъа таяммум этген, таяммумну этип, эри булан ювукълукъ эте турагъан заманы шо къатын гиши сувну гёрюп къалса, сув тавуп къойса, сув гёрюп къалса, гьарам бола узатмагъа этип турагъан затын, шо сагьатында борч бола таймагъа, шо этип турагъан затын. Гьали мисал учун, бир мисал гелтирейим. Адам къотанда, эр де, къатын да къотанда яшай, гьайван, мал, гьар бир заты бар. Бир къургъакълыкъ гелди. Кёллер къуругъан, не агъылагъан сув ёкъ, не артизаны ёкъ сув булан ичинде. Гьали булар гьар заман заказ эте водовоз булан шагьардан да сув гелсин деп айтып. Гьа, шо къатын гиши эртен этди, эр де, къатын да, эртен болду. Къатын гишини къаны токътагъан. Шо гьайыз вакътиси токътады. Гьали шо адам, эри огъар ювукълукъ этме сюе, тийме сюе къатынына. Огъар тийме ярамай, киринмей туруп. А киринмек учун сув ёкъ. Булар звонить этген, сув алып гелсин деп айтып, бу эр де, къатын да ювукълукъ эте турагъан, таяммум этген къатын, къолларына жабагъа да уруп, гьалаллыкъ аламан деп айтып, шолай таяммум этген заманда, эрине ювукълукъ этип турагъан заманда, водовозну гёрюп къала геле туруп. Шо сагьатында къатын гиши ярамай узатмагъа, шо ишни токътатма тарыкъ. Дагъы да мунда айта, эгер де бир адам таяммум этип, шо бир борч намаз къылса, яда жамаат булан намаз къылса, сонг шо адам шо этген намазын къайтарып, янгытылай, башгъа кёп адам гелип къалып, кёп жамаат булан этмеге сюе буса да, ярай дей. Неге тюгюл эсе, ону биринчиси борчгъа санала, экинчиси сюннетге санала. А биз алда айтып гетдик, бир таяммум булан бир борч этесен, сюйген чакъы сюннет намаз этип боласан. Бир таяммум булан эки борч этмеге болмай. Ва дагъы да айта, мунда саналмайды таяммум этмеге излемей туруп. Излеп, сувну излемей туруп, таяммум этмеге ярамай. Мунда айта дагъы да, эгер де адам сув тапды, а сувну сата. Сен борчгъа бер дейсен сувну, мисал учун, сув 100 манат. Борчгъа бер дейсен, сагъа айта, борчгъа беремен 150 манатгъа дей. Булай акъча берип, къолуна берип аламысан, 100 манат дей. А борчгъа аламысан, 150 манат дей. Гьа, шо 150 манат бир шогъар тийишли, лайыкълы акъча буса, шогъар, шо сувгъа герек, тийген акъча буса, шо сагъа борч бола алмагъа. А эгер де борчгъа аламысан, 100 манатлыкъ сувну 500 манатдан беремен деп айтамысан, борч тюгюл сагъа шону алмагъа, таяммум этип къоясан. Эгер де сени булан бир адамлар бар, ёлдашынг бар, оьзюню суву булангъы, оьлюп къалгъан о. Гьа, оьлген заманны суву бар ону. Ёлдашларыма, башгъа ёлдашлар, сиз сувсакъсыз, ичмеге сюесиз, таяммум этмеге тарыкъмы? Гишини суву булан, гишини суву бар тура, яда шо намаз жувма яраймы деп айтгъан заманы, мунда айта, эсгере, ёлдашлар, бар адамлар шо сув булан ичесиз, таяммум этесиз деп айта. Сонг шо ичген затыгъыз саягъа шону варислерине, шону адамларына акъчасын да тёлерсиз деп айта, шогъар тийген акъчаны. Эгер де булай кёп суву бар буса, ярай, ондан алып намаз жувунмагъа, сизге ичмеге де, булай намаз жувунмагъа да етише буса, шону сувун къоллажакъ адамлар, акъчасын ону адамларына тийишли акъчасын бережек. Гьали бу жаназагъа таяммум этмеге сюеген адам, жаназа намаз къылмакъ учун. Жаназа намаз бу ортакъ борч. Биревлер этсе, биревлерден борч таягъан. Гьа, шо жаназа намазгъа этмек учун оьлюню жувуп битме тарыкъ. Оьлюню жувуп битген заманда таяммум эте. Шо таяммум этеген заманда ниятны сюннет деп этеми яда борч деп этеми деген айтгъан заманда алимлер айта, сюннет деп этип эте дей. Неге тюгюл эсе, бу, о биревлер этсе, биревлерден борч таягъан намаз дей о. Жаназа намаз. Бир алимлер айта, борч йимик ният этмеге герекдир дей. Эгер де шулай адамны уьстюнде, къаркъарасында бир еринде яралары бар буса, мисал учун, бир къолунда бир ярасы бар, бир къолунда бир ярасы бар, бир аягъында бир ярасы бар, бир аягъында бир ярасы бар. Гьар ерде бир яралары бар адам. Гьали шо адам намаз жувунагъан заманда шулай этежек. Гьали ону адамны бетинде яралар ёкъ. Бетине ният де этип, намаз жувунаман, борч намаз жувунаман деп айтып, ният де этип, бетин жува. Къолуна етишген заманда къолуну сав ерлерин де жува, яра ёкъ ерлерин жува. Сонг шо повязка бар, уьстю байлангъан затны уьстюне де бавукъ этип, шону сув эте. Шону тюбюне ерге сув тиймеген саялы шо адам таяммум эте. Таяммумда алып ният эте, мен ният этдим намаз этмени гьалын алмагъа деп айтып, къоллар, эки де къолун жабаргъа да уруп, бетин де ышып, шо чангны дагъы да эки де къолларын жабаргъа да уруп, шо эки де къолларын ышый. Сонг шо адам бир къолун битди. Гьали бириси къолун ышытма тарыкъ. Бириси къолунда сав ерлерин жува шо адам. Шо повязканы уьстюнде бар буса, шогъар да сув тийдирип, тюбюне затса, къайтып таяммум эте. Эки де къолларын жабаргъа да уруп, бетине тийдирген заман ният эте, мен ният этдим намаз гьалын аламан деп бетине эте, сонг эки де къолларын эте. Сонг эки де къоллары битди. Гьали шо адам аякълары бирлери сав, бирлери авуртгъан. Шо адам башына да масгь этген, сув булан башына масгь этип, аякъларына чыгъа. Аякъларына чыкъгъан заманда, мисал, адам таманы байлангъан бир ери яда бир баш бармагъы бир ери байлангъан. Шо сав ерлерин жува, шо ичинде авуртгъан ери бар саялгъа, ичинде шо байлангъан ери бар саялгъа, шогъар айрыча шо таяммум, эки де къолларын жабаргъа да уруп, мен этдим намаз этмени гьалын аламан деп айтып, бетине де сала, чангны дагъы да уруп, эки де къолларын эте. Сонг оьте башгъа якъгъа бара, башгъа аягъына чыгъа. Шо аягъыны сав ерлерин жува, шо повязка салгъан заман шо уьстюне де бавукъ этип сув тийдире, шо тюбюне зат саялгъа, тюбюне сув тиймеген ери саялгъа, шогъар да айрыча таяммум эте. Бир ярасы бар буса, бир таяммум эте. Эки ярасы бар буса, эки таяммум эте. Уьч ярасы бар буса, уьч таяммум эте. Дёрт ярасы бар буса, дёрт, нечакъы ярасы бар буса, шогъар таяммум эте. Эгер де бир санында кёп ерлери зат болуп къалгъан буса, шогъар бир таяммум этмек де таманлыкъ эте деп айтып алимлер эсгере. Эгер де булай бир, эки ерде, уьч ерде шолай арив байлангъан зат, сав ерлерин жувуп, шогъар этип бола буса, шогъар эте. Эгер де кёп яралары бар буса, мисал учун, адам кюйде, къолу бишип къалгъан, яллап къалгъан. Шо саялы адам алып таяммум эте. Шо кюйде таяммум этмеге тарыкъ, эгер де оьлю бар, яллап оьлюп къалгъан, гююп къалгъан. Гьали о адам жуваман десенг, санлар ачылма бола, бир зат болма бола. Шогъар да таяммум этип къоя шолай адамгъа да. Шо кюйде адам къолу бишген, аягъы бишген адам болса, шо да шо ерлер саялы таяммум эте, сав ерлерин жувуп. Гьали эсгерейим, не вакътилер тёлемеге герекли бола таяммумдан этилген намазланы. Гьали повязканы гьакъында айтсакъ, эгер де повязка адамны бетине яда эки де къолларында буса, по-любому сен этме тарыкъсан, намаздан тёлеме тарыкъсан. Неге? Неге тюгюл таяммум этеген заманны, таяммум этмек учун сен бетингни, къолларынгны къоллама тарыкъсан. А онда буса яра бар. О таяммумуна сени мекенли болмайгъан экенге, намаз жувунагъан заманны, шо къолунгда да, бетингде яра бар экенге, шо сен намазларынгны тёлеме тарыкъсан. А эгер де сен аякъларына, шолай башгъа ерине яра бар буса, аякъларына яра бар буса, шо яраларны сен, бир ерингни, ярангны сен намаз жувунуп байлагъан бусанг, намаз жувунуп байлагъан бусанг, сен намазларынгны тёлемейсен. Эгер де ярангны сен намаз жувунмайгъан кюйде байлагъан бусанг, сен чечме тарыкъсан, чечип сув тийдиресен, чечип сув тийдирип болмай бусанг, эгер де шо сув тийдирип болмай бусанг, чечип сув тийдирип болмай бусанг, эгер шо сен повязканы кёп артыкъ этип байлагъан бусанг, сав ерлерин алып байлагъан бусанг, тёлейсен. Эгер де бираз о якъдан, бу якъдан къошуп, аз-аз ерлерин алып байлагъан бусанг, шо биз айтагъан кюйде, намаз жувунмайгъан кюйде байлагъан бусанг, шо аз ерлерин о якъдан, бу якъдан алып тёлейсен. Эгер намаз жувунуп байлагъан болгъан бусанг, тёлемейсен. А эгер шо именно шо ярагъа, шогъар салынып къалгъан буса, бир гесек зат, бир зат шогъар байланып къалгъан буса, намазларынгны тёлемейсен. Сонг дагъы да намаз этмеге ярай, таяммум этмеге ярай сувукълукъ саялгъа. Сувукълукъ. Шо сувукълукъ саялгъа шону сени санларынгны бир авуртмагъа бола буса, яда исси этмеге зат ёкъ буса, шо намазларны алып сен тёлемеге тарыкъсан. Неге тюгюл эсе, сувукълукъ саялы таяммум этегенлик редкий зат, аз болагъан зат. Шо саялы этесен. Сонг дагъы да таяммумну тёлейсен, эгер де сен сув, кёбюсю гьалда сув болмагъа болагъан ерде таяммум этсенг, мисал учун, юртда, шагьарда сувлар къайтгъан, сувлар ёкъ экенге шо таяммум этсенг, шону да алып тёлейсен. А эгер де кёбюсю гьалда сув болмагъа болмайгъан ерде этген бусанг, сен таяммумдан этген намазларынгны тёлемейсен. А эгер де сен сапарынг асси буса, гюнагь сапарда сен таяммум этген бусанг, шо таяммумдан этген намазларынгны да алып тёлемеге тарыкълы бола. Шулай масъаласы бар, масъалалары бар шу таяммумгъа байлавлу затны. Гьеч, гёремисиз, нечакъы затны гьакъында биз сёйледик, гьеч намазны къоюп къоймагъа кюй ёкъ. А биз не этебиз? Бизин адамлар не эте? Намазын бола-бола туруп намазын къоюп къоя. Шу гьинчекси ар саялгъа адам намазын къоя. Иссилигим бар, болмайман, туруп болмайман, кюйсюзмен деп, шо йимик намазын къоюп къоя. Гьеч намазын къоймакълыкъгъа ёл ёкъ. Оразаны, закатны, гьажны оьзлени уьзюрлери булан къоюп къоймагъа бола буса, намазны авруйгъанда да, давда да, сапарда да, сув ёкъ буса да, топуракъ ёкъ буса да, намаз адамдан елкесинден таймай. Шолай гючлю зат бу намаз.